Azordi, nou pe koumans selebre Navratri. Navratri, li koumanse apartir azordi, le 15, e li pou dire ziska lindi, le 23 oktob. Pandan sa peryod la, li inportan ki nou bizin gard enn karem e toulezour dan nou lamezon, nou bizin fer Adi Shakti, Durga Ma, so pooja, so lapriyer. Premie zour, nou koumans nou lapriyer apre ki nou fini netway nou lamezon, nou gard nou lakaz prop, nou met enn linz oranz e nou prepar enn prasad, e dan sa prasad la, li bizin ena martek vas e nou pou ofer sa Durga Ma dan nou lapriyer. Lapriyer, li koumanse par enn Kalash Sthapna. Kalash Sthapna vedir se premie zour ki nou pe koumans nou lapriyer. Si nou pe poz enn kalash, nou bizin poz li premie lor enn latwal kouler rouz e nou met diri e nou poz nou kalash lor diri. Nou apel sa asan. E si nou ena enn mourti, nou poz li direkteman lor enn latwal kouler rouz, ouswa nou ena enn foto, nou poz li direkteman lor enn latwal kouler rouz. Lerla nou ofer Mata delo, nou met enn ti tika avek Mata, nou alim nou lanp later ghi, nou kapav alim enn akhand diya ki li pou alime pandan 9 zour, e pou nou arti, nou ofer enn lot lalanp. Avek sandal osi, nou kapav fer arti, karpour osi, nou kapav fer arti. Apre arti, nou ofer Bhagwan prasad ki nou finn prepare avek martek vas. E osi, nou kapav ofer li nou tsak, nou ofer Mata fler. Azordi, nou karem koumanse, nou bizin fer enn sankalp, nou bizin dir Durga Ma ki apartir azordi, nou pou gard nou, parey kouma Mata, li pir, e koumsamem, nou pou fer nou mind, nou lespri vinn pir koumsamem. Nou pou pans touzour bann bon kiksoz e nou pou amenn bann bon kiksoz dan nou pandan sa Navratri la. Jai Mata Di, Jai Durga Ma. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.